dari patok pembebasan itu. Nanti kalau ketinggian udah dipotongnya udah susah kan mau ngambil apa elemennya Pak. Dulu biar orang ini juga ya yang Karena sana udah pendek kan, kita harus kejar yang tinggi dulu lah. Kalau nggak nanti nggak dapat ininya nih, apa namanya nih, apanya nih. Kalau dari sana sama aja berapa, 1 jam kerja udah habis.